Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Khoyasing Tokbi mate Tokbiso arong along Central Sorkar pen panongsi Amrit Sarovar Scheme Nilip arlo kadokave arat aphan lang haihui kekreng ahut rong arat atum aphan sai katiki pen chenglok chinglu chingthi haihui avarsai aphan pu panong pisi lakh lakh atangka Nilip arlo mate Nilip block asai hem nangpalelo. Lapuson avarsai keme kelong apor ahut ke contractor lapen block asai kam along saiphu atum methang ale aphan lapen tangka aphan kihung rong ajok sai keklem nangji ateng klemponpedet asonsi theklong. Kamanghumeme alam abang ke lakh lakh atangka sorkar pen nangpidet aphi ta asai keklem asai kesai oisi kethekpon. Contractor lapen Nilip block BDO engineers atum arlo arlo kachingki kepahemso kedo pen ajok tangka kacho-en kechopanglimji asaisi klem rong ma pusi Nilip rat asai klembang lapen Nilip arat mate panong phangcho pen arjupon. Assistant BDO ke Nilip amat mate Chokihola asor amat lo bonta kechethekdun longlesi chekrongdet. Akam ke phan 30 anta tangtelang bonta tangka abang ke phan 70 an enlaplo puta rat asai klembangphu panong phangcho pen jongpon lapen contractor Obed Terang Nilip Panjan asor amat lo tangte kopi apotsi Nilip asor kachedon klang pile asai keklem kepasai oi aretlo puta Nilip arat atum pen arjupon. Mate amena arong arat aphan chinghon hema puta rat asai klembangphu panong phangcho pen arjupon. Nilip block pen Amrit Sarovar pu scheme nangpilo. Ta ladak itum ketheklong abang ke la Tokbiso arong, contractor ke lalo Obed Terang. Obed Terang pute komat ma pulo tangte lake BJP along inut a leader lo. Laso Amrit Sarovar a scheme keklem abang lo, Nilip amonit lo. Lapen Assistant BDO ta Nilip amonit lo. Kiri Rongpi, alangli ke Assistant BDO lo, Nilip amonit lo. Sitame pini itum theklong abang, manghumeme abang ke lalo Amrit Sarovar la kopi ansi nangkepi ma pulo tangte ningkreng ahut, lang kreng lap ahut rong atum aphan, isi joike aphan, lang kechosok longji aphansi laso scheme nangpilo lapen kaprek kaprek avarsai aphansi laso a scheme nangpilo. Sitame pini ladak ketheklong abang ke lang kechosok longji aphi alam lo, lahenlo kreng angthang ta avelo, non la ne kedo ta lake fishery arlo lo kedo. Lasi la ko-an ko la scheme pen kipi a bigha sitame chokche kehut ta. Lapen kehut ta chokchelang. Ta latum work progress ke, latum ke work progress ke Tokbiso arong lake 90% lo, lake physical work progress report 90% lo lake. Atangka tame penang an enlo latum. News report, Karbi Anglong Live.